Mungkin. Ini udah jam berapa? Buset, gua mati kalau gitu. Pantes baunya dari sono udah, ini gua udah begitu aja nih. Kalau emang mau dinas yang sebenarnya, coba belajar disiplin dong, Nur. Gua tuh masih kesian sama lu, masih kesian. Hah? Iya. Gua bukan ngeliat air mata lu. Gua nggak butuh air mata. Disiplin. Iya. Hah? Udah mertua gua begitu, lu begitu. Lah. Nanti Mbak, tugas. Iya, gue ngerti tugas. Iya, orang tugas nggak boleh buang air. Lu pikirin aja, lu kalau perut mules, kemana larinya? Lah, ke WC. Lah, gue juga di CSW. Lah. Ini jangan jorok. Itu kan sapu. Aduh, ampun, Mbak, bagaimana kalau Pak Lurah datang sih, Mbak? Oh, kalau sapu naruhnya di kasur ya? Bukan itu maksudnya. Ini bukan pakai itu. Ini ada lap lain khusus. Lah, lap lain kagak ada ini lah, ada ini. Cari. Nggak bisa. Nggak bisa nyari. Lah? Gua mah heran, mertua sama mantu nggak pernah akur. Lah, mertua dimarah-marahin baik. Mertuanya salah. Kalau bener nggak bakal diomelin, Mbak. Salah, iya gua nyapu di ngempang. Coba itu. Itu abis buang air, disiram kagak? Kagak kan? Ya lu manggilnya tuh buru-buru, Mbak, Mbak. Lah gua kaget. Daftar warga yang pendatang baru di mana? Pendatang baru ya di rumahnya. Di rumah siapa? Ini sapu jangan. Sorry, Matu, sorry. Kan ada daftar yang baru yang 14 orang itu warga baru. Ada. Ada, mana dia? Di sini nggak ada. Di mana? Pak RT maafnya belum juga datang lagi. Si Nur mana? Lah, nggak tahu si Nur. Lah, masing-masing kerjaannya. Di sini nih. Pasti kena teguran nih, Pak Lurah nih. Teguran apaan, Mali? Ini udah jam berapa gini belum nyampe? Lah, lihat aja jam lu makin nunjukin gua. Gua kata otak lu nggak jalan. Nih kalau nyampe kepala pecah nih, Bang. Bisa begitu. Ya, tapi bagaimana palanya orang mah, bener nggak? Si Nur, emang apa sakit? Nggak datang nyari? Nggak tahu, karena dia di rumahnya, apa gua di rumah gua. Jadi kalau yang atasan udah datang, yang bawah belum datang. Ya kalau dia sering kali begini, kasih pelajaran sekali-sekali. Supaya dia eling, sadar. Lapor, Pak. Ini dia sebenarnya. Maaf. Bilangin amat dari tadi udah dia. Ya, terlambat. Ada urusan apa? Terlambat apa lo? Nggak usah datang, pulang aja sekarang. Pulang. Pulang, berhenti lo. Dagang cendol angguran lo. Kambing saya terlepas. Lah kambing lu terlepas bilangin gua, emang gua berapa lo? Oh. Nanti kalau hilang, saya nggak punya kambing lagi, Pak. Kambingnya perempuan. Lah kawinin sama mertua gua. Lah, kok jadi bandot kambing nih? Berapa kali harus bilangin lu sih gua? Hah? Berapa kali? Ya, berapa kali, Hah? Pak? Lu ingat belum? Jam berapa dari rumah lu? Jam 7, Pak. Nggak mungkin. Ini udah jam berapa? Buset, gua mati kalau gitu. Pantes baunya dari sono udah, ini gua udah begitu aja nih. Jam Kalau emang mau dinas yang sebenarnya, coba belajar disiplin dong, Nur. Gua tuh masih kesian sama lu, masih kesian. Hah? Iya. Gua bukan ngeliat air mata lu. Gua nggak butuh air mata. Disiplin. Iya. Hah? Udah mertua gua begitu, lu begitu. Lah. Nanti Lah. Dong, emang terlambat juga. Lah begitu mertua begitu dia begitu, lah dia mah garap, gua mah kagak. Lah. Maksudnya tugasnya sama. Tugasnya, Nur. Hah? Masa kantor nungguin lu, lu harus nunggu di kantor. Bagaimana sih? Jam waktu dong, pakai. Jangan kelakar, dekat, lihat, lihat tuh, Beb. Tuh, tukang dagang nyampe tuh. Wah, ini dibawa pulang, Mak. Kayak mana? Coba. Laporan. Selamat pagi, Pak. Godong, Alin, Nur Tompel. Ya, lah, kayak dibilangin, aku juga dilihat nih. Udah siap, Pak. Dia tahu, asal datang dulu. Pertama saya, nomor 2 mertua saya, nomor 3 Nur. Nur yang terlambat, Pak. Lah, nggak nyaut pisan ya. Dia masih capek, Mali. Ya, capeknya orang tiga kali ngomong lo kan nggak denger. Laporan. Keadaan aman, Pak. Pak, Rapi, Pak. No, yang ngomong no. Oh, nyampe, Pak. Rapi kerjaan tugas saya, Pak. Lah, udah yang budek gagu sekarang dia. Rapi. Ah, tungak tengok bae. Pak, Tumben pada ketap-ketap lo. Itu ngerti sekarang mah. Ya, cuman ini terlambat sedikit, Pak. Lu duluan. Saya duluan, Pak. Dia nomor 3, Pak. Nih nomor 2. Lah, lu kan ban belakang, lu. Duluan siapa? Saya, Pak. Saya. Oh, lu. Nah, dia terakhir, Pak, paling belakang dia. Bilangin, Pak, bilangin, Pak. Yang datang belakangan lagi ini. Saya kedua, Mali pertama, saya kedua, dia terakhir, Pak. Lu nggak lambat lu. Ya, Salah lo apa? Dia yang terlambat, saya yang dibilang terlambat ini. Iya benar, ini, ono matanya kemana? Saya pertama, Pak. Nomor 2 bodong. 2, 3 datangnya. Biasa si Mali. Tuh kan? Kalau ngurusin duit tuh kalau dengar udah buru-buru. Ya itu, Pak, padahal yang datangnya lambat si Nur, Pak. Kalau dibilangin kelihatannya supaya kelihatannya ini gua melas. Biar kuatan dikit, Pak. Biar Si kuatan Nur, dikit. Pak, yang terlambat mah dia datangnya. Mali mah pertama gitu. Yang Pak. datang pertama si Nur, Pak, yang ini mah terlambat dia, si Nur datangnya. Si Nur yang terlambat datangnya, Pak. Hmm? Nur yang lambat. Duluan saya. Nur. Nur yang lambat. Mengapa? Datangnya Oh, ini Pak Amir, ya kan, mentang-mentang banyak duit, beli lukisan sampai ratusan juta, puluhan juta. Itu kan sayang-sayang duit, Pak. Nah, Siapa? Bodong. Bah, udah dong, duit dari mana? Pak Amir. Kenapa? Pak Amir beli lukisan 10 juta. Kalau saya dari beli lukisan mendingan beliin angkot. Tuh. Oh. Kan bisa dimanfaatin. Ya, lah si Nur duitnya ada. Bukan Nur. Nah, Pak Amir. Amir, kenapa Pak Amir? Pak Amir beli lukisan harga 10 juta. Pak Amir. Heeh. Mengapa? Beli lukisan 10 juta. Tuh, nah kalau pendapat saya, daripada dia beli lukisan 10 juta, mendingan juga dimanfaatin kepada anak yatim piatu. Ah, ya, itu. Panti-panti jompo, apa salahnya sih? Beli lukisan. Iya. Ya, orang beli lukisan, Pak Amir. Iya. Coba diapain orang beli lukisan? Lah, maksud saya, Jadi bukan diapain, Pak Amir. Jadi nggak ada manfaatnya duit itu bagi. Ya, dia mau beli apa ke duit-duit dia. Percaya kan? Rencana duit tuh bakal beli, boleh lu mau ngomong apa juga lah duit dia. Iya, tapi kalau kayak saya ahli tentu ke panti-panti jompo, ke anak fakir miskin. Umpamanya buat amal ke masjid. Itu. Lu jangan ajarin orang, diri lu aja pikirin. Angka. Kita bertiga kayak yang di alam bisa. Maksud saya bukan begitu, Pak RT. Kalau dikasih panti jompo misalnya ya, Nah. anak yatim itu kan orang hidup. Itu. Iya kan? Nah, kalau Ora. Ya, Pak. Eh. Eh, mana lu takar-takar dulu? Ini, Pak. Lah, Pak. Bodong sama Mali sama si Nur nih. Kenapa? Ngomongin lukisan. Lukisan siapa? Maksudnya begini, Pak Lurah, saya usul, bukan sirik tapi usul. Pak Amir emang orang di kampung Bengeng paling yang terkaya. Nah, terus? Dia beli lukisan dengan harga 10 juta, bisa lebih dari itu. Itu kan barang mati. Saya kira begini, Mali. Iya, Pak. Masalah itu kan kesenangan orang, Betul, Pak. kehobian orang. Benar, Pak. Itu jangankan lukisan. Kalau sekarang ini banyak orang yang hobi begitu tuh. Ya lukisan, burung-burung. Kira-kira itu burung. Burung? Nah sekarang juga ada lagi perangko. Itu dikumpulkan di koleksi dia tuh. Wah. Jadi? Itu orang hobi namanya. Memang kerjaannya begitu. Oh, kolektor. Kolektor. Ah, kolektor nih. Tanya mertua gua apa namanya? Apaan kolektor? Itu nyumbangkan gusur tanah kan? Bukan. Ya kan ada tornya juga. Loh, udah tua makin parah aja bodohnya. Itu mah telektor namanya. Ini memang benar, Pak. Iya. Itu lagi namanya memang.